Կը բարեւեմ քեզի եւ ուրախ եմ, որ այսօրուան նիւթը, որ քեզի հետ պիտի բաժնեկցիմ, շատ կարեւոր նիւթ մըն է եւ վստահ եմ, որ ձեզմէ շատեր կան, որ կ'ուզեն գիտնալ Աստուծոյ կամքը ինչ է իրենց կեանքին վրայ։ Եթէ որոշում պիտի առնես կեանքիդ մէջ, ըլլայ ամուսնութիւն, ըլլայ գործ, ըլլայ ծրագիր, գիտես, որ Տէրը կ'ուզես, Տէրոջը երեսը կը փնտռես եւ կ'ուզես, որ Տէրը ինչ պիտի ըսէ, Տէրոջը կամքը ինչ է այդ խնդիրիդ համար, որովհետեւ չես ուզեր բան մը ընել, որ իր կամքին համաձայն չէ, չէ՞։ Որովհետեւ երբ որ իր կամքին համաձայն չէ, եթէ կ'աճապարենք եւ սխալներ կ'ընենք, անոր հետեւանքը պիտի կրենք։ Աստուած մեզի պիտի չի պատժէ, բայց մենք է, որ անոր հետեւանքը պիտի կրենք։ Անոր համար կարեւոր է, որ մեր սիրտը բաց ըլլայ, մեր միտքը բաց ըլլայ, կապուած ըլլայ Աստուծոյ խօսքին, աղօթքի մէջ կենանք, Տէրոջը երեսը փնտռենք, որպէսզի գիտնանք Տէրը ինչ կ'ուզէ մեզի ըսել։ Եւ երբ որ հասուն հաւատացեալ ես, շատ լաւ գիտես, որ Աստուծոյ կամքը այն է, որ պէտք չէ ամենէն առաջ մեղք գործենք, Աստուծոյ կամքն է, որ իր խօսքը կարդանք, իրեն հետ յարաբերութիւն ունենանք, եւ Աստուծոյ կամքն է, որ մեր միտքը նորոգենք, որովհետեւ եթէ մեր միտքը նորոգուած չէ, ամէն մէկ կեանքի դժուարութիւններուն վրայ, յուսահատութիւններուն վրայ կրնանք յուսախաբ ըլլալ եւ մեր խաղաղութիւնը կորսնցնել։ Անոր համար շատ կարեւոր է, որ մեր միտքը նորոգենք եւ գիտնանք, հասկնանք, որ Աստուած որքան կը սիրէ մեզի անհատապէս, բոլորս ալ իր զաւակներն ենք, բոլորս ինք ստեղծած է, բայց կ'ուզէ անհատապէս դուն գիտնաս, որ ինք քեզի որքան կը սիրէ եւ որքան կ'ուզէ հաղորդակցութիւն ունենալ քեզի հետ, քու զբաղ կեանքիդ մէջը, քու գործիդ մէջը, որ ժամանակ չես կրնար վայրկեան մը կենալ եւ իր ձայնը լսել, բայց այսօր ինքը քեզի կ'ըսէ, որ դադրեցուր ամէն ինչ եւ եկուր իմ մօտս, որովհետեւ ես քեզի ըսելիք ունիմ, ես քեզի կ'ուզեմ խորհուրդներ տալ, ես կ'ուզեմ քեզի սորվեցնել, ես կ'ուզեմ քեզի խրատել, ես քեզի կ'ուզեմ առնելիք ճամբադ, որոշումդ քեզի ցոյց տալ, որպէսզի դուն սխալներու մէջ չըլլաս։ Անոր համար շատ կարեւոր է, որ քու զբաղ վիճակիդ մէջը գտնաս ժամանակ, գոնէ 5 վայրկեան, 10 վայրկեան, 10 վայրկեանուայ մէջ Աստուած շուտ պիտի չի խօսի, բայց Աստուած գիտէ պարագադ, գիտէ քուկին ժամանակդ, գիտէ որքան բաներու մէջ ես, բայց անպայման պիտի ուզէ, որ դուն իրեն գաս եւ ինքը քեզի խօսի իր խօսքէն, ինքը քեզի խօսի քու աղօթքիդ մէջէն։ Սիրելի քոյրս եւ եղբայրս, ձեզմէ շատեր կան, որ երկար տարիներ աղօթքի մէջ էք եւ կը խնդրէք շատ բաներ, եւ հիմա ձեզմէ շատեր անոր առջեւն էք եւ կ'ուզէք վստահ հաստատ գիտնալ, որ նախքան որոշում առնելը Տէրը ինչ կ'ըսէ։ Եւ կ'ուզեմ քեզի ան ըսել, որ թերեւս Տէրը լուռ է, Տէրը հիմա շատ չի պատասխաներ, որովհետեւ կրնայ քեզի փորձել, կ'ուզէ գիտնալ որքանով իրեն կը սպասես, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ Եփեսացիս 5:17-ին մէջ. «Անմիտ մի ըլլար, հապա իմացիր, որ ինչ է իմին կամքս»։ Անոր համար կ'ուզէ Տէրը, որ դուն իրեն աւելի երեսը փնտռես, իրեն սպասես, եւ ինչ բան որ իրմէ կը խնդրես, անիկա քեզմէ, Աստուծմէ պիտի գողնա՞յ, պիտի գողնա՞յ այդ սէրը, որ ունիս իրեն հանդէպ, պիտի մոռնա՞ս Աստուծոյ, ուզածդ առիր եւ վերջացաւ, թէ ոչ ընդհակառակը, այդ որոշումիդ հետ պիտի շարունակես Տէրը պաշտել, պիտի շարունակես երկրպագել, պիտի շարունակես ծառայել, պիտի շարունակես վկայել, որովհետեւ Տէրը, երբ որ քու կեանքիդ մէջ քու փափաքդ կ'իրականացնէ, որովհետեւ անիկա իր կամքն է, իր կամքն է, որ քու մէջդ դրած է, որովհետեւ դուն իր զաւակն ես։ Անոր համար Առակաց 3:5-ը կ'ըսէ. «Բոլոր սրտովդ, բոլոր սրտովդ Տէրոջը ապաւինէ եւ քու իմաստութեանդ մի վստահիր»։ Երբ որ կ'ուշանայ, Տէրը գիտցիր, որ քեզի պիտի չի ձախողեցնէ, յոյսդ թող չի մարի, շարունակէ աղաղակել, շարունակէ աղօթել, շարունակէ խնդրել, եւ Տէրը քեզի պիտի չի ձախողեցնէ, եւ դուն քուկին յաղթութիւնդ պիտի վայելես։ Ամէն։ Անոր համար Տէրը բարի է, եւ Տէրը ամէն ժամանակներու մէջ քու հետդ է, եւ կ'ուզեմ Սաղմոս մըն ալ քեզի ըսել, Աստուծոյ խօսքով, համարներով է, որ կու գամ Սաղմոս 32:8-ին մէջը, եթէ Աւետարանդ ունիս բաց կարդա, կ'ըսէ. «Քեզի պիտի խրատեմ, քեզի պիտի սորվեցնեմ, քեզի խորհուրդ պիտի տամ, եւ իմ աչքս քու վրադ պիտի ըլլայ»։ Ասկէց աւելի մեծ բան ի՞նչ կ'ուզես։ Քեզի պիտի խրատեմ, այսինքն, եթէ սխալ բան մը կ'ընես, եթէ սխալ անձ է, սխալ գործ է, բարի չէ քեզի համար, քեզի ցոյց պիտի տամ։ Եթէ կ'ուզես ատիկա գիտնալ, ուրեմն դուն իրեն հետ աղօթքի ժամանակ պիտի անցնես, դուն իրեն խօսքը պիտի բռնես, պիտի կարդաս, մինչեւ որ Տէրը քեզի ցոյց տայ։ Տէրը կ'ըսէ. «Քեզի պիտի սորվեցնեմ, քեզի ուղիդ պիտի բացատրեմ, քեզի պիտի սորվեցնեմ ինչ որ մինչեւ հիմա սորված ես, եւ ինչ որ հիմա կը ծրագրես եւ պիտի ընես, քեզի պիտի սորվեցնեմ, որ ատոնք իմ խօսքիս հետ համապատասխանեն»։ Յաջորդը՝ քեզի խորհուրդ պիտի տամ, որոշումներուդ մէջ քեզի առաջնորդ պիտի ըլլամ եւ իմ աչքս քու վրադ պիտի ըլլայ, ես քեզի պիտի չի մոռնամ, ես շատ զաւակներ ունիմ։ Բոլոր աշխարհը զաւակները ես ստեղծած եմ, բայց դուն ինծի համար յատուկ ես։ Եւ ուր որ ես հիմա, ես քու հետդ եմ, եւ իմ աչքերս քու վրայէդ պիտի չհանեմ։ Ասկէց աւելի ինչ գեղեցիկ, ինչպէս կրնամ քեզի համոզել եւ ինչպէս քեզի կրնամ քաջալերել, որ Աստուած քեզի հետ է։ Եւ Յովհաննու 15:5-ին մէջը Յիսուս կ'ըսէ. «Ես որթատունկն եմ, ես որթն եմ ու դուք ճիւղերն էք, ան որ իմ վրաս հաստատուած է եւ ես անոր վրայ»։ Եթէ դուն Տէրոջը վրայ հաստատուած ես եւ Տէրը քու վրադ, դուն շատ պտուղ պիտի բերես, ինչ որ ընես պիտի յաջողիս, որովհետեւ դուն Տէրոջը վրայ հաստատուած ես, որովհետեւ դուն առանց Յիսուսին բան մը չես կրնար ընել։ Եթէ դուն Յիսուսին վրան ես, քու հոգեւոր սնունդդ Յիսուսէն պիտի առնես, առաջնորդութիւնդ Յիսուսէն պիտի առնես, կամքը պիտի գիտնաս, բայց եթէ դուն Յիսուսին վրայ հաստատուած չես, քուկին հոգեւոր կեանքդ պիտի մարի, պիտի ատ զօրութիւնը կորսնցնէ, պիտի պաղիս, պիտի թոյլնաս եւ դժուարութիւններուն ժամանակ պիտի յուսահատիս։ Անոր համար է, որ կ'ըսէ Յովհաննու 15:5-ին մէջը. «Ան որ իմ վրաս է, պտուղ պիտի բերէ, վասն զի առանց ինծի բան մը չես կրնար ընել»։ Եւ անիկա դուն գիտես քու կեանքիդ մէջ, որ առանց Յիսուսի բան մը չես կրնար ընել։ Ինչ որ ասկէց առաջ փորձեր ես, քու իմաստութեանդ վստահեր ես, չես սպասած, անմիտ եղեր ես, տեսած ես, բայց երբ որ Յիսուսին հիմա սորված ես սպասելը, գիտես որ առանց իրեն բան մը չես կրնար ընել։ Եւ հետեւեալն է, որ կ'ուզեմ մի քանի համարներ քեզի կ'ուզեմ առնել, որ գիտնաս ինչ է Աստուծոյ կամքը։ Շատ համարներ կան Աստուածաշունչի մէջ, բայց թերեւս աս երկու համարներն է, որ կ'ուզեմ քեզի հետ բաժնեկցիլ։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 4-րդ գլուխ 3-րդ համար։ Վասն զի Աստուած կը կամենայ, որ դուք սուրբ ըլլաք։ Դուք սուրբ ըլլաք։ Մենք սուրբ ըլլանք։ Մեղք չի գործենք, չի բամբասենք։ Մենք սուրբ ըլլանք։ Մենք բարին սիրենք, մենք մաքուրը սիրենք, մենք մաքուր անօթներ ըլլանք Տէրոջը համար։ Մենք մաքուր տաճարներ ըլլանք իրեն համար, որ դուք սուրբ ըլլաք, եւ պիտի շարունակեմ, որ կ'ըսէ. «Ետ կենաք պոռնկութենէ», որովհետեւ այս համարը կ'ըսէ Աստուծոյ կամքը մեր կեանքին համար նախ եւ առաջ սրբութիւնն է, որ մեղքէն հեռանանք, իսկ Պօղոս առաքեալ յատկապէս կը շեշտէ սեռական մաքրութիւնը, որովհետեւ հաւատացեալը կոչուած է մարմինով եւ հոգիով Աստուած փառաւորելու։ Անոր համար աս կ'ուզեմ քեզի աս հարցումը հարցնել. դուն ի՞նչ կ'ուզես եւ Աստուած ի՞նչ կ'ուզէ։ Ի՞նչ է Աստուծոյ կամքը, ի՞նչն է Տէրոջը կամքը, ի՞նչն է, որ իր խօսքերը կ'ըսեն։ Անոր համար այսիկա է, վասն զի Աստուած կը կամենայ, որ դուն սուրբ ըլլաս եւ ետ կենաս պոռնկութենէ։ Երկրորդ համարը, որ կ'ուզեմ քեզի հետ ըսել, առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5-րդ գլուխ 18-րդ համար. «Ամէն բանի մէջ գոհութիւն տուէք, վասն զի այս է Աստուծոյ կամքը Քրիստոս Յիսուսով ձեր վրայ»։ Երբ որ ուրախ ենք, շատ լաւ ենք, անշուշտ գոհութիւն կու տանք, բայց երբ որ ցաւի մէջ ենք, ֆիզիքական ցաւ, հոգեկան ցաւ, տառապանք, այդ վիճակներուն մէջ անգամ առաքեալը կ'ըսէ. «Գոհութիւն տուր»։ Երբ որ գոհութիւն կու տաս Աստուծոյ, կը նշանակէ, որ կը հաւատաս Աստուծոյ, կը վստահիս Աստուծոյ։ Կը վստահիս եւ հոն երբ որ կը վստահիս, խաղաղութիւն կ'ունենաս ամէն պայմաններուդ մէջը։ Խաղաղութիւնը, որ Յիսուսը մեզի տուաւ, ատիկա մեծ պարգեւ մըն է։ Եւ այդ խաղաղութեան շնորհիւ է, եւ այդ խաղաղութիւնը կ'աւելնայ, ամէն անգամ կ'աւելնայ, քննութիւններու մէջ կեանքի, դժուարութիւններու մէջ կեանքի, ուր կը ճզմուինք, կը ցաւինք, բայց Աստուծոյ կը վստահինք։ Հոն է, որ քննութիւնէ կ'անցնինք, փոթորիկէ կ'անցնիս, հաստատ կը մնաս, ուրախութիւնդ չես կորսնցներ։ Մարմինի մէջ ես, կը տխրիս, բաներ կ'ընես, կը պայքարիս նեղութեան դիմացը, որովհետեւ գիտես, որ յաղթական Յիսուսի հոգին քու մէջդ է, պիտի յաղթես, բայց ուրախութիւնդ միեւնոյն ատեն չես կորսնցներ, որովհետեւ Տէրոջը խաղաղութիւնը քուկին մէջդ է։ Սիրելիս, ինչ պայմանի մէջ որ ըլլաս, ինչ նեղութեան մէջ որ ըլլաս, ինչ անորոշութեան մէջ որ ըլլաս, Աստուծոյ կամքն է, որ դուն խաղաղութիւնդ չի կորսնցնես եւ շարունակես իրեն վստահիլ, որպէսզի յուսահատութեան մէջ չիյնաս։ Որովհետեւ մէյ մը որ յուսահատութեան մէջ ինկար, քոնթրոլդ կորսնցուցիր, ախորժակդ կորսնցուցիր Տէրոջը խօսքերը կարդալու, լսելու, հոգեւոր քոյրերը, եղբայրները հեռու մնալու, այնպէս որ ինչ պարագայի մէջ որ կայ, Աստուծոյ կամքն է, որ դուն շարունակես իրեն վստահիլ եւ իրեն հաւատալ։ Եւ կ'ըսէ. «Ամէն պարագայի մէջ շնորհակալ եղիր եւ գոհութիւն տուր Աստուծոյ»։ Գիտես, ամէն պարագաներու մէջ թերեւս կրնանք դիմանալ, կրնանք յաղթահարել, բացի ֆիզիքական ցաւէ, չէ՞, երբ որ մարմինը հիւանդ է, այդ պարագաներուն մէջ դժուար է, դժուար է, այդ ցաւիդ մէջը դժուար է գոհութիւն տաս Աստուծոյ։ Բայց երբ որ Սուրբ Գիրքին նորէն դառնանք նայինք, Յոբին օրինակը առնենք, Յոբը ինչ ըսաւ, թէպէտեւ ցաւի մէջ էր, գիտես իրեն պատմութիւն, բայց ինչ ըսաւ, Աստուած է տուողը, Աստուած է առնողը, թէպէտեւ ցաւը չուրացաւ ինքը, բայց գիտցաւ, որ Աստուած հաւատարիմ է եւ Աստուած ամէն բան բարիի գործակից պիտի դարձնէ իր կեանքին մէջը։ Այնպէս որ պարագաներու մէջ չի տկարանանք եւ հաստատ մնանք եւ Տէրոջը երեսը փնտռենք, Տէրոջը կամքը խնդրենք, որովհետեւ ինք անպայման մեզի պիտի պատասխանէ։ Եւ կ'ուզեմ համար մըն ալ տալ քեզի, Եփեսացիս 5:17-ը, որ կ'ըսէ. «Անոր համար անմիտ մի ըլլար, հապա իմացիր թէ ինչ է Տէրոջը կամքը»։ Օրինակի համար, կրնամ քեզի պատմութիւն մը պատմել, երիտասարդ մը կայ, որ միեւնոյն ատեն երկու գործ կը ստանայ, երկու գործի օֆր կ'ունենայ։ Մէկ գործը շատ լաւ պայմաններ են, սակայն Աստուծմէ պիտի հեռանայ, որովհետեւ շատ պիտի աշխատի այդ լաւ, ասենք, վճարումը ստանալու համար, իսկ երկրորդ գործը շատ աւելի համեստ վճարում է, բայց պիտի շարունակէ Տէրոջը ծառայել, պիտի շարունակէ իր ընտանիքին հետ իր քաղցր յարաբերութիւնը եւ իրենց ընտանեկան լաւ մթնոլորտը պահել։ Ուրեմն աս երիտասարդը կ'աղօթէ եւ Աստուծոյ առջեւ կը բերէ խնդիրը եւ անշուշտ աղօթելէ վերջ կ'ընտրէ երկրորդը, կը նախընտրէ համեստ պայմաններով ապրիլ, քան թէ շատ դրամ ունենալ, Աստուծմէ հեռանալ եւ ընտանիքին հետ ժամանակ չանցընել։ Եւ աս երիտասարդը տարիներ վերջ կ'ըսէ, գիտէք, կ'ըսէ, տարիներ վերջ հասկցայ, որ որքան շիտակ էր երկրորդ ընտրութիւնս, որովհետեւ որքան իմ կեանքիս մէջ անիկա օրհնութիւն դարձաւ։ Այնպէս որ բաներ են, որ աղօթքով է, որ մենք կու գանք եւ Տէրոջը կը յայտնենք, Տէրոջը կը հարցնենք եւ Տէրը անպայման մեզի պատասխան պիտի տայ։ Որոշումներ առնելու համար ամէն մարդ տարբեր ձեւեր կը փորձէ գիտնալ, որ ինչ է Տէրոջը կամքը։ Շատերը, օրինակի համար, ծոմապահութեամբ Տէրոջ երեսը կը փնտռեն։ Շատերը անմիջական Աւետարանը կը բանան, որպէսզի համար մը ստանան, որ Տէրոջը կամքն է կամ ոչ։ Շատերը, ասենք, ղուրուշը Լիբանան մենք կ'ըսենք, արաբ կամ ֆրանս ղուրուշը կը դարձնէինք, որ որ կողմը ելլայ, անիկա է Տէրոջը կամքը։ Շատերը, օրինակի համար, ամէն մարդու կը հարցնեն, որպէսզի գիտնան, փոխանակ իրենք Տէրոջը առջեւ գալու։ Ուրեմն ամէն մէկը տարբեր-տարբեր սկզբունքներ ունի Տէրոջը կամքը հարցնելու, բայց վերջաւորութեան ես քեզի կը հարցնեմ, դուն ո՞ր մէկը փորձած ես, ո՞ր մէկ հատի մէջ յաջողած ես։ Կարեւորը, որ ինչ ձեւով որ Տէրոջը կամքը կը խնդրես, անիկա համապատասխան է իրեն խօսքերուն, եթէ ոչ, ուրեմն Տէրոջը կամքը չէ այդ ձեւով, որ դուն կը փնտռես գիտնալը։ Ժամանակ տուր Տէրոջը, Տէրը բարի է, ամէն բան, իր ծրագիրը բարի է, եւ ինքը լաւը կ'ուզէ քեզի համար ընել, կ'ուզէ ամենալաւ ամուսինը տալ, քեզի ամենալաւ կինը տալ, ամենալաւ գործը տալ, ամէն ինչ կ'ուզէ Տէրը լաւ ընել։ Երբ որ ուշանայ, մի աճապարեր, անմիտ մի ըլլար, Տէրոջը սպասէ եւ Տէրը քեզի պիտի յայտնէ։ Յիսուսի անունով, ամէն։